Хвашгелди, сафагелди, мугьман жезвай цӀийи йис, вал вил ала вири элдин, чаз кьисметди гайи йис. Агалкьунар гъиле аваз, цӀийи къастар рикӀе аваз, шад я къе чи инсанар, кутаз гуьзел лишанар. Салам алейк, азиз балаяр ва играми мугьманар! Квез виридаз алукьзавай 2020 лагьай йис рикӀин сидкьидай мубарак хьуй. Къуй квехъ чандин сагъвал хьуй, кӀвалера шадвал, берекат хьуй. Чи аялрихъни еке агалкьунар хьурай, диде-бубайризни рикӀ шадардай веледар хьуй. Исятда чна куь фикирдиз чи аялри гьазурнавай са бицӀи мярекатни гъида. Ёлка ва килиг куь гьикьван гуьрчегди я. Я гьа, къачудини гуьрчегди я, ина къе сувар алайди я. Бес чун? Чаз саламач ва икӀ жедач, ша чна ёлка чуьнуьхда, аялрин сувар чӀурда. Чун бибурал писбур я, аялри ёлка чуьнуьхда. Балаяр, килиг кван, ина гьикьван гуьрчегзаватӀа, иерзаватӀа, амма ина са вуч ятӀани бес жезвач. Бес чаз ёлка гьинай къведа, гила чна вуч ийида? Заз чиз, жана бабай гакӀуна за, гьава чуьнуьх. Балаяр, гила чна вуч ийида, чаз ёлка гьинай къведа, чаз ни куьмек гуда? Ша чна гьадаз эверин кван. Аяз буба! Аяз буба! Аяз буба! Салам алейк, балаяр ва мугьманар! Икьван хъсан Аяз буба атанва куь бахчадиз, чӀехи шишел кьуна кӀула, паяр гъанва аялриз. Аяз буба чурудин хел Къацин тум хьиз яргъи я, вуч иер я зи ярунер, ятӀан зун квез кӀани я. Балаяр, вири хъсан я, вири гуьрчег я, амма жаваб це кван заз, куь ёлка гьина аватӀа? Аяз буба, чи ёлка бабайгадин жанавурди чуьнуьхна. Куьн пашман жемир, балаяр, чна куь ёлка жагъурда. Чаз и кардал зи дуст Квасади куьмек гуда. Балаяр, таниш хьухь, им зи дуст Кваса я. Ада чаз куь ёлка жагъуриз куьмек гуда. Салам алейк, балаяр! Алейк салам! Жагъурзава куь ёлка, им акьван четин кар туш. Сим-салабим, ахалай-махалай, ириз-кескин, жагъур хьухь, аялрин ёлка. А, жагъанани чаз куьн? Хиве яхъ, гьиниз авун куьн аялрин ёлка? Сад лагьана ахкъудач, сифте куьне зи пуд мурад кьилиз акъудайтӀа, ахпа ахкъуда. Сад лагьайди, за квез мискӀалар гуда. Килиг кван, балаяр, гьихьтин мискӀалар гъанватӀа чаз бабайгади. И муча, муча, муч халича, шуьшейрал нехиш, цӀукудач, цебат михь жедач. Вуч я, балаяр? И муча, муча, муч халича, вилицавай лацу тир пек, чӀулав чилел ацукьда, артух хьана лацувал экв, чи хуьре вуч алукьда? И муча, муча, муч халича, аялри живедикай пуд кӀвалах кьуна, жагъурна нер газарса, кьве виле кьве цӀивин туна, кьве гъил, кьве хел, кьилелни ведре эцигна. И муча, муча, муч халича, лацу суфради вири чуьл кӀевда. Жиб, балаяр. Кьвед лагьайди, зи гуьгьуьл хъсанзавач, яхъ кван за са мани, ая кван кьуьлер. Куьлер авунани гила бес, ахци аялрин муьткве, аялрин сувар чӀурмир. Пуд лагьай, ва, пуд лагьайди заз пул кӀанзава, вичи кӀвачер галаз кӀвалариз кӀанзава. Я баде, вун хъсандин я, гуьрчегди я, чи аялар гьикьван азур хьанва, ша чна абурун кефи хан тийин, чна ваз са савкьватни гуда. Хьурай, хьурай, рази я, ахкуда за куь ёлка. Я балаяр, куь ёлка гъвечӀиди я хьи, куьне садра вилер яхъ, ам за чӀехи ийида. Гьайди, пуд лагьайди. Сад, кьвед, пуд, эквер кур. Ура! Аяз буба, куьне чи аялрин ёлкани жагъурна, квез чухсагъул. Куьн галат хьанва, гила куьн ацукь, чи аялри квез манияр яда, кьуьлер ийида ва шиирар лугьуда. Башуьсте. И цӀийи йисал вил алай жез, чун кверла акъвазава, им кверла лугьуз хъуьрез, чи вардар лугьузава. Цимуьд кӀвализ гаф авач, аялриз амма саня, инал Аяз бубани пара кӀани мугьман я. Гъанва адани цуьквер къачун, акъваз тийиз къвезва ам, Аяз буба туш хьи я цӀун, чаз паяр гуз къвезва ам. Килиг садра Аяз буба кьилел алаз бармак цуба, тамада хьиз жез са секин, кьуьлер ийин яваш йигин. ЦӀийи бахтар марфиз хьурай кӀвалериз, игитвилин шави цӀийи мани кутурай. Са тийиз са мугьман хьухь, азиз я, азад тир Россия квез. ЦӀийи бахтар марфиз хьурай кӀвалериз, игитвилин шави чилиз цӀийи мани кутурай. Шадвал патал чи вири хакӀали, ша виликди чагъа чухух цӀийи. Ачух ая хунча жиба, медрази бахшиш жеда цӀийи йис. Аферин, баркалла, Зива. Винел атанва лацу хура чаз. Панбатдин жведин бар, гьамбарарни гваз. Аферин, Зива, баркалла. Аман, аман, я чан кьуьл, вун акун чаз хуш жеда, вал яцӀу кӀур тахьайтӀа, гатуз кӀватӀар буш жеда. Ёлка, ёлка, чёлка, мани гуьзел хьухь акӀа, гуьрчег затӀар ала вал, акъвазва чун къуваз вал, вун чи рикӀиз я азиз, къвезва чаз цӀийи йис. Баркалла, Зива. Авахьзавай кӀамарай, фида гила майдандин, ша яла фин къугъваз, викӀегь жеда йикъал я. Баркалла. Кьуд пад вири лацу я, сад я дере цӀипер, анжах яргъа аквазва чукур хуьруьн гуьне. Хуьруьн кӀане гуьнеда аялри санван туна, ров гузва къушар хьиз авахьзавай гуьнеда. Аферин. Вацу ягъа гачуна, агьвална чесире, калин палтар авухна, аквадайвал чиле. Ислягьвилин мярекатрин шад хабарар бул хьурай, агалкьунрин, берекатрин цӀийи йис чаз шад хьурай. Къецяй авай къенин къа, къецяй авай жив, цавуз чилиз алачтӀа, къеда чапуз цив. Къвезва чӀехи уьлкведиз, гьахьзава чи шад инсанрин жергедиз, Кремлдилай 14 разенг авурла, шадвилериз майдан ачух авурла, гужлу жеда чи тебрикар, сагълугъар, цӀийи йисан квачи чӀехи умудар. Катука са чила, чекуса кӀела, бес ама чатарай, кӀуьд атана валаз. Гъанвада ёлка къачу, акъваз тийиз ам къвезва, Аяз буба туш хьи цӀу, са кӀватӀар гуз къвезва. Къвезва цӀийи девран къвезва чаз, бади гуьзел девир-девран къвезва чаз. Гьазур я чун а гужахда кьун патал, ачух пелес жадиз темел гун патал. Баркалла. Тарар-тамар за вилла, никӀер шагьди къугъвазмач, ракъина экв серина, бал-булбул рахазмач. Аферин. Багъда билбил хьанва кис, дагъда чайвун гьатна пис, манила хуш я чун атана чаз чӀиз. ЦӀелен жув къвазава, ацукьнава къаварал, килиг алай аяз буба, агакьзава мукьварал. Гуй Аллагьди ваз къуватар, гъил чаяр, лисал кьватар, къеда суз шад хабарар, бахтлу хьурай чи хизанар. Аяз буба живедин лув, чи аялри пара я хуш, мани лугьуз ийиз кьуьлер, гзаф хьурай чаз шадвилер. Аферин, баркалла. Заз чи бахчадин коллективдин ва заведующий Амсият Нурметовнадин патай чи райондин вири агьалийриз алукьзавай цӀийи 2020 лагьай йис рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Къуй виридаз чандин сагъвал, рикӀин шадвал, кӀвалера бахт-берекат, веледрикай рикӀиз регьятвал хьуй. Квехъ куьн кӀвалахрай еке агалкьунар.